Tripura hasteo kwrwng kwrwng thaio musuk eba pun rubber scrap rok khokjakmani mangpili kasai phaikha, belaino sikok akharai tongkha. Teliamura bwkhasteni Sottokorkori ADC village bai khopjak Twikwi Choronmoni kamio thanai horni 1:30 tammani jorao pun nukhung khungbani punno khogwi twlangjakha sikok rok bai, tai pun kotorno khe twlangjago, pun bwsano khe butharwi kwlangjago. Aswk da o sikok rok ba akharwi tongsokha, tai sanwi se lab kwrwi. Kamini lukurok khe bebak thuwi muktwi thangjak. Thuwi muktwi thangmani jorao o sikok rok nok nukhungo habwi pun rokno rutugwi bebak twlang laikha. Nukhung khungbani pun 11ta pun twlang thangkha. O Twikwi Choronmoni kamio tai khoroksa Tiprasa baniya khai tongmani bini phalnogo bo chamani kwtwi thok tai nungmani thanda rok beraman akaran jotono sap kaiwi twlang thangjakha. Tai cash box o kisasuk phalmani rang tonmani obo bo twlangwi thangjakha. Srai srai wngwi paikha o phalnogo. Kupulung manwi dai tonmani bebakno thangkha. O phalnokni malik wngkha Rakesh Koloi. Bo tini khoksa khwna khoksa khaiwi baniya khaiwi phalnogo manwi phalwi tongjakmani. Hasteni lukurok jotono sojak wngpaidi. Tamo hwnkhe kebo nogo phano habwi mano sikok rok. Dugan rogo tala bwkhagwi tala rasui habwi mano. Joto hasteni lukurok kisa sojak wngdi, o sikokno belai akar tongkha chini haste hao. Horo 1ta 1:30ni somoyo thuwi muktwi mun tongma jora sikok phaiwi ani pun chaita twlang thangkha. Er pore pun sapung kha, pun sapungmani pore chwrairok sichawi naima ba pun kwrwi baba, hwnkhe chwng ongkhorwi naiba pun kwrwi kha. Hwnkhe sikok sikok hwnwi riphik laikha chwng. Sudu ani simi ya, tai onyoni borok bo twlangjakha. Hwnkhe boira phangsa tolao thangwi punsa khitarjak mankha. Hwnkhe aro se pun buma tongkha na hinwi chwng naituk lai ba, er pore hi bwsa se mankha, masa to thwikha aro pun. Er pore thanglai bwkha, ayang guo sorok botok riphilai thanglai bwkha, sikok sikok hinwi kwrwngsa jaga thangsa wngkha. Yang tei gari de lai phaimani bari man. Hwnkhe o mama taisa swkang doro bono thangkha bwlwi. Er pore khai chwng tamo kha, khobora khobori khe phone rilai salaikha di kheno, duniyar manwi, dugani manwi kwbangma bo sai mankha, tai onyo jaga pun kwbangma sai mankha, sudu ani simi ya, porai no chini wngko noktham nokbwrwi ni pun khokjakha. Emne khe borok gari bai de phaima rok proman na hemwi rok twlang phaima proman abo? Pun twlangma to oro to himwi twlangkha, ayang khe gari boksaka. Emne khe o kamio koijon poribar ni hai rok twlangjakha pun? Char poribar moto twlangjak na. Total bwswk rok? 11ta rok twlangjak na pun. Khe dugan ni bo manwi twlangjakha. O dugan le sabni dugan manwi? Rakesh ni dugan ni. Tam tam twlangjakha? Biri twlangjakha, rang twlangjakha. Bihar rok kotor rokom no twlangjakha. Chamung nungmung rok tala khai mane rasui no borok abo khengkha soma bona. Current bol o sata bo je bol nai rok twlang thangkha. Emne khe no thana no information rikhai kha? Khailiya. Khlailiya. Oh, hwnkhe emne koita dike rogo o sikok rok le hapaikha? Emne 1ta 1:30 ni moddhe twlang jakha abo. 1:30. Er pore chwng kuthum laima khai, 1:30 ni pore khai 2ta rogo to kubur lai ni para chuktin kubur lai. Salai kha kok, salai phano sikok to chwng marak liya. Acha, tabuk lukurokno tamo saklainai je oboni bagwi nokni Lukurokno bo tama sanai obo je manwi kwmamani ba sotokor tongthun. Ahingya khe media torte phano aro phano nugwi mal a koknang khaithun. Airok ta kok. Hwnkhe o kamini bumung tamo? Nongni mung rok khe tamo sini? Kosuk Debbarma.